Putihnya kayak salju, suaranya kadang ngeselin tapi tetap dicinta. Kutilang albino itu ibarat anak band yang tampil beda. Bulunya putih mulus, matanya merah, bikin dia kelihatan paling nyentrik di antara yang lain. Walau suara aslinya suka dibilang berisik, jangan salah, dia bisa dimaster jadi burung andalan kalau sabar. Rawatnya gampang-gampang susah. Karena albino, dia sensitif sama cahaya matahari, jadi jangan asal jemur. Pagi dikit aja cukup, makannya juga harus yang bergizi, jangan asal ngasih pisang doang tiap hari. Kalau udah nyaman dan dirawat konsisten, siap-siap aja, si putih ini bakal ngeracunin telinga tetangga tiap pagi.